bahai tongmai bayap song kha khalayo kahaman tongmai hanai henke tini norok ni bagai share video tubi phayokam henke norok tini o share video no pulyana simi paithak jora khanai tongni phaide henke sing bisele lawe kanai la shiwan srapsa phano nono no ya tongi manya srapsa phano nang bai kok saya tongi manya bahai ke nang ang bai salai thanane kok sai tongka bahai ke nang ang bai hasalangla kok sai tongka nang keri ang srapsa phano tongi mangalak tong tei sa tei nona mang se mo jamani tongo bahai ke nang ang bai salai thanane kok sai tongka bahai ke nang ano ya kanane kok sai tongka nona belai khano hamja guang srapsa phano nona kari tongi manya ang busi sidi nang bo ani hamjang mano busi sidi nang bo ani khani kogrong no henke bayap shong norok tini ni o bitono bahayang jaka bahanang jaka comments khasani henke norok tabuk phano ani channel no subscribe kha ko henke subscribe khairati tai bitono sajagoi tonghake norok ni dol no share khanya ta pokdi hambai।